أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Leo rija vani, madhwamana ya msomo ya Ndzuani, wami dhwamana muhu wa zilekoli za nafsia, wamurongolwa Madamu Hariri Atumani, tsidungamana na udirecteur wa enseignement secondaire, atsoja vani ajo jitamuke, na udirecteur wa service des examens, na udirecteur wa enseignement primaire be apwarana na udhuri ba atsoja vani, rakuja vani rije jo rishanyishi, risensibiliser nyangu ya ma chef d'établissement, ata ma parents, ata mamera, amba badameso le fumoraru, le 23 kabili, risimia Mwezi Mngu rifanye la rentrée scolaire ya mafundi le 23 badameso, ata ya ipara le 30, wanazioni pia wajiprésenter harumwa zilekoli zao nyangu za nafsia ta za sirikali. Vavo wasi karakana mudi kasidi wasi huja, rijo jo rishanyishi, mana risona amba muhu wa idaula jitihada asifanyao, vamoja na uministri watru wa éducation, ilazimu ani riparanye rontsi, risikana muhono, rifanye rentrée njema, wantru wajiprésenter harumwa zilekoli zao, nyangu wa likoli za nafsia ta za sirikali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amade hallo mwananyangu directrice ya kabila zirongowa, wami de udirecteur de l'enseignement secondaire wa shisiwa sha Ndzuani, Monsieur Atuman Humadi, alias Kalif. Nisi sabiki nimwambieni mba hahurenga mshibihi wa hei calendrier yatolwa ne sirikali kamili, ya arrêté yasinywa ya fixer zidati za hembulio likole wa Komori kamili. Unu upande wa shisiwa sha Ndzuani leo, risimuhasirishani rimwambieni amba lundi le 23 septembre, kila fundi asidunga inzia ya hwenda harumwa établissement yahe, andarenge ana harasmishe akabili kila ntrongo itsokao atsoipara harumwa établissement. Wakati rimwambieni ivo, maparents na wanazioni na mamera na mazi conseil d'administration, amba raipara mfumoraru le 23 septembre à 7h30, kila mlikole ilo Ndzuani vani itsobulwa milongo na vavo ila rentrée officielle ifanyishiha vavo. Hata raipara ila mwanashoni, baba wahahe, na umama, na umera wa libavu, na madhwamana pia wa libavu, ya mabavu kamili, wahashirishe ntrongo iyo, waijue amba badameso lundi likole zibulwa. Ivo vavo le 30 septembre, iyo de suku wanazioni wandrao wajue mba likole suku iyo wasandrisa husoma. Mana mafundi mfumo wo pia wasondo jipréparer, wakena za emploi du temps, wakena kila ntrongo yao, ile wake tayari. Pia zikanuni na ziconditions pia zo zisahilishiwa za hukamba zitrongo zo zihijiri le 23 septembre, ta le 30 wanazioni wasome, wala vasike balibali tsoko yontsi, wala vasike masuala mengi. Nambie maparents yahe wana amba ahila bulikole zahibulwa, vo wanazioni wajomba mba raha karandisa husoma, wabaki ta wafanya na mwezi. Maoni karisimia Mungu vwake retard, be na rike prêt, rikubali mba le 30, kila mwanashoni ahimoja klasini, asivinge kayahe, ahimoregia mba hamdzise mba lo msomo ntrini. Avo wasi karisikana ntrongo nyengi, raozirongoa be rakojo mjidzani de date iyo. Baada ikomba wantru pia wasijua, réforme, rimjidzeni tsena, rimnahasidzeni tsena. Amba badameso lundi, la rentrée des enseignants, le 23 septembre, le 30, rentrée des élèves. Wala kavasi trongo ya buza ta upara vanu. Wassalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi wa baba, kwezi wa mama, kwezi ya mafundi, wananya pia mlo he jarada zanyu pia mrangalio vani, assalamu alaikum. Ya handa risumbushiliane mwaha wa hairi na baraka, undo mwaha wa 2004, wenda mwaha 2005. Hahumwambiani mbo mwaha unu, ka Mngu arihentsi namna Allah atsoridjaanlia zi hairi, risimia Mwezi Mungu mba ribuwe zilekoli mfumo raru, morde halo coordinateur na directrice ya zinyisedza, na hayo naritsanganihene kwa dzima ile juillet, rifanye la rentrée ni juillet ifanyishe fête, hayi la rentrée rahenda taarifa fête, ribuwa ha usalama, wanazioni waja, na sirimwambiani mana mje wengi mfumo raru lekoli za ibulwa ya mafundi, mje mrenge za emploi du temps, hahumbia maparents, amba i mfumo raru le 30, le 31, inshallah. Muje wanazioni, muje mujue zisalle zanyu, kila mtru ande harimwa isalle je prépare mwaha, Allah atsoridjaanlia mwaha unu uke wa hairi na baraka, ile juillet rumalidze, na pvo mundjo mamdo directeur service des examens, ikaye kambudi ya kamanu bushire ndo mwaha wa hairi, hakumwambiani mba mwaha ija, ritsojua rifanyise ze examen, na pvapvo risimia Mwezi Mungu mbo mwaha unu zi examen za mwaha 2005 zike examen za hairi na baraka, nazo tsondisa kamwe, hayi mfumo raru ini. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.